chapter 20 verse 27 ethe andule athi kuThomas ethe apha umne wakho uzibone izandla zami ethe isandla sakho usifake ecaleni lam musa ukuba ngongakholwayo iba ngokholwayo uphendule Thomas athi kuye Nkosi yami Thixo wami sifumana ivangeli yethu baphulaphuli besabela FM kule ncwadi kaYohane sifumana apha le vangeli esiphethe namhlanje kule ncwadi kaYohane baphulaphuli uYesu uvukile ekufeni ngoba Dombo izinto zika Yesu azikho artificial and izinto zika Yesu azifihlwa singafihlakalanga kuye kwanyanzeleka into yoba ukuvuka kwakhe angavuki enyuke ayezulwini apho besuka khona kodwa uthe xa ivukayo uYesu wazibonakalisa eyona nto Dombo eyababhlungu apha for almost 3 years or more abafundi belandela uYesu because sikholela uYesu iqale iministry yakhe na 30 bambethelela ena 33 years we note Dombo into kokuba uYesu sisathetha ngaye namhlanje ngeminyaka nje emithathu athe wangena evangelini washiya umzila kuna namhlanje sisathetha ngezenzo zika Yesu baphulaphuli besabela FM mhlawumbi Dombo masigqithe kule ndawo we need to make an impact kwelihlabathi kufuneka ehlabathi lazi into kokuba kukhona abantu abamthandayo nabamkhonzayo nabamkholelwayo uThixo and uYesu ke ngeminyaka emithathu wayiseleke eguqule izinto esazaziwa wasibeka za upside down bahlala besithi bajonge uMesiya kodwa ulapha noJohane umbhaptizi wathumela esithi kubafundi bakhe khaniyeni yobuza uKristu uYesu kuba nguye na uKristu okanye silindele umntu wathi kubafundi bakhe hlalani apha okwexeshana wabakhulula xa ibandulula Dombo akawuphendulanga umbuzo kodwa uthe abanomxelela uJohane izinto ezibonileyo izikhwala ziyahamba mfama ziyabona izithulu ziyeva baphulaphuli besabela FM kodwa ke Dombo into yoba uYesu uzobulawa uThomas nabafundi abeyivile bengaphandle kwaYuda xa ku chapter 11 kaJohane kufika imessage esuka kuMartha noMaria esithi nceda Yesu uze eBhetheni umhlobo wakho Lazaro ugulela ukufa kwaye kwacaba Dombo bathi abafundi asikwazi ukuyodibana namaJuda siphume ngongcipho wathi uYesu bazalwane ndiyovusa uLazaro ekufeni boyika bonke abafundi Dombo kuverse 16 kuchapter 11 incwadi kaYohane wamayedwa uThomas wathi kuba kufuneka sifile masife kunye naye masihambeni singamapha bazalwane uThomas had this faith in God baphulaphuli besabela FM wayinolkholo lukhulu uThomas uThixo kuYesu bazalwane bam abazintanda ndicela lento siyiphawule Dombo kodwa kuthe emveni koba kuthiwa uYesu ufile Dombo emveni koba umnqamlezo wethuliwe umzimba nengcwaba litwiniwe Dombo lifakwe isamente laphela ithemba kubo
nabafundi kunye nakuThomas. Ingathi ke ngoku ngexesha uYesu efika kweligumbi ezozibonakalisa dombo okokuqala akekho uThomas. Ababhala abaninzi dombo abafuna ukuthi uThomas bamcriticize bathi kusenokwenzeka into yoba uThomas wayibambelele esidleleni esithi ithemba lam balixhomile bayibulele inkosi yam kazi ndoba yintoni na. Ababhala abaninzi dombo bathi uThomas yayindoda enenyaniso. Abakwazi ngoku ukuba bathi uThomas dombo ngexesha engafumanekanga kunye nabafundi bamsole baphulaphula besabela FM. Ewe baphulaphula besabela FM. Uthi ke ngoku uYesu xa ifika baphulaphula besabela FM xa ikweligumbi afike kukhona dombo 11 yabafundi. Ewe uJudas wayisele yena ezixhomile xa izibonakalisa uYesu kule-11 xabe kule 10 yabafundi kuba uThomas akekho sekushiyeke 11 kodwa. Sekushiyeke 11 kodwa. Akekho uThomas. Ungathi uThomas wayokhala dombo ngoba xa ufelwe ngumuntu omthandayo uba namaxesha oziba uyolila. Ndiyasola ke into yoba uThomas wayengekho eyolila. Baphulaphuli besabela FM. Eyona nto dombo eyenzekayo apha xa ifika uYesu uthi kubo uxolo malube nami. Ngamanye amazwi yamkelani lento eyenzekileyo ningasoli. Naba bebembethelela naba bebebophelele kenqe. Wamisa uxolo dombo uYesu wave wabashiya. Wabuya uThomas. Wathi uThomas xa ifika wafika imude endlini ithintile dombo. Abantu bebekade benxunguphele bonwabile bevuya. Wabuza uThomas, "Nichitha phi na uvuyo lungaka?" Bathi dombo, "Siyibonile inkosi." Siyibonile inkosi. Wathi uThomas, "Kutheni le nto bazalwane besilila sonke nje kodwa ngoku anisakhali kunye nam?" Bathi babazalwane, "Siyibonile inkosi Thomas. Siyibonile inkosi Thomas. And therefore ithemba lethu libuyile. Ukholo lwethu lusamile. Noba sike salahleka nomzuzu nokwazi into yokokuba kwenzekeni enkosini kodwa ngoku inkosi siyibonile ibilapho phakathi kwethu." Baphulaphuli besabela FM. Yabona dombo eyona nto izosigcina sikhwayitile sinovuyo hayi nonwabo. Joyful, not happiness. I-happiness dombo itriggerishwa ngumntu. Kodwa uvuyo nabantu bangenza ntoni lushiyeka lukhona. Into zakusigcina sinovuyo kubona inkosi. Naba singabona ukufa kodwa siyazi into yokokuba yoza inkosi ivuse abafileyo. Kubina amandla dombo okuvusa abafileyo lakhala ixilongo. Sozikhapha izihlobo zethu kodwa sinovuyo enhliziyweni. Xa zimane zinduluka zisishiya kodwa sisazi into yokokuba yothi yabonakala inkosi. Yothi yabonakala inkosi ineziphatha amandla. Ikhala ixilongo dombo bovuka bafileyo. And sogcinwa ke yiloo nto nolovuyo baphulaphuli besabela FM. Athi uThomas andiziva excited. Andizuhotspota uvuyo lwenu. Ndifuna lwam uvuyo. I want my own personal experience. Ndifuna amava am ndinguThomas. Andifuna ukuva next door ngokusebenza kukaYesu nokuzibonakalisa kwakhe. Ndifuna amava am uthi uThomas, I will not believe
until I get a personal encounter noKristu. And so baphulaphula beSabela FM uthi Thomas, wait a minute. I will not regard myself as a believer until I have a personal experience. Ndibe namava nam. Don't ingoma zasecaweni zimnandi. Ungathi ucinga into ba bonke abantu abasecaweni bayakholwa. Kodwa kumuntu nomuntu funeka simbuze ba unayo iDamasco apho khona wabonana noKristu khona. Ngoba eyona nto ihlupha icawe Dombo ngabantu abasecaweni abanxibe izambatho zecawe nabakhonzayo imihla ngemihla bangazange babonane noKristu. And umbona umuntu ongabonananga noKristu ngoba phe khona akukho xolo. Kephithizela. And so ke umona ngesiphithiphithi Dombo. Umona ngesiphithiphithi ubona ba lona akazange ayibone nokuyibona inkosi. Baphulaphuli beSabela FM abaxelele ke Dombo adlala iOpen Cards uThomas athi mina abazalwane andizukwazi uhotspota lento yini. Mina ndifuna ukuzivela ngokwami kwaye ndifuna ukusondela kulamanxeba ngoba ireport ithi ubethelelwe emnqamlezweni, and therefore umuntu obethelelwe emnqamlezweni kusasheka amanxeba ezandleni akhona nasezinyaweni. Neli limgqibileyo elisephangweni ndifuna ufaka isandla ecaleni ndive ngokwami into kokuba kusekhona ubungqina boba lo mzimba sithetha ngawo. Ngoba Dombo umzimba owaphulwayo ukuze sibe noxolo noThixo ngumzimba kaKristu. Baphulaphuli beSabela FM uthi ke uthi kuThomas uthi unless in a personal experience andizukholwa kule nto kaYesu. Baphulaphuli beSabela FM uchilo kaPhudombo uthi uDombo baphulaphuli beSabela FM kule encounter uThomas angekho uYesu uthe kubafundi ndiyanithuma njengoba uba wandithumayo nami ndiyanithuma. Baphulaphuli beSabela FM sithunyiwe Dombo kwaye masingazilibazisi ngezinto singazixakekisi ngeminye imicimbi. Kukhona imessage esiyithunyiweyo. Uthi uPetros uba inkosikazi yendele kwindoda elinxila ingathethanga nelizwi ngehambo enyulu yothi lo ndoda izuzeke. Sithunyiwe Dombo uba baphulaphula bayiqondi sithunyiwe sizizigidimi zikaKristu siphethe umyalezo kaKristu wokusindisa ihlabathi njengokuba wandithumayo nami ke ndiyanithuma. Bathunywa yibangizizicaka ezithobekileyo ukuze nimelane nokuthunywa kwenu bazalwane bam abazindanda, ukuze ningayibhudi ningayiphazami ningayiphonxuli imeseji. Wathi mothi lo nto iphathisiweyo usungayilahli. Baphulaphuli beSabela FM umuntu othunyiweyo usoloke revise mandate. Umuntu othunyiweyo Dombo ufumaneka phakathi kwabantu abathi siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova. Baphulaphuli beSabela FM kuba sithunyiwe, awuthunywanga wedwa, sithunyiwe bazalwane bam. Uthi kuDombo uthe xa gqibotha uYesu into yokokuba ndiyanithuma bazalwane, uthi wabaxhobisa uDombo ngomoya oyingcwele. Baphulaphuli beSabela FM wabaphefumlela uKristu ngomoya oyingcwele, wathi kubo yamkelani umoya oyingcwele. Ayiyo laa mphefumlelo uThixo wayenze kuAdam noEve, kodwa leli mphefumlelo yimphefumlelo yobanika isiqu sesithathu sikaThixo sibe ngaphakathi kwethu.
God in you is God in me. Uthixo wakho Dombo makabe nguthixo wami andigcine akugcine nawe bazalwane bami abasintanda obaphulaphuli besabela FM ungekabi nawo umoya engcwele onomelana nokuthunywa umsebenzi wokuthunywa ufuna abantu abamkela umoya engcwele ndike ngabona abafundi besebenza ngomoya kwasondela indoda yathi nansi imali ndicela nindithengisele wayehla uPetros esithi ucimba isipho sikaThixo sithengiswa ngemali asisebenzi ngawethu amandla sisebenza ngamandla kamoya engcwele uphina umoya engcwele bazalwane bami abazintanda bonke abantu abakholwayo uKristu bamkela umoya engcwele njengesipho esivela kuThixo. And so, because these brethren believed in the risen Christ, bamkela kumoya engcwele. Bazalwane, akukho namnye umuntu oyokwamkela umoya engcwele engakhanga wakholelwa kuKristu obethelelweyo waphinde wavuka. So, bonke bazalwane, noba akekho sebandleni lakho, wonke umuntu okholelwa kuKristu ebethelelwe emnqamlezweni waphinde wavuka. Lo muntu lowo sisidalwa esitsha kwaye ke unaso isipho somoya engcwele baphulaphuli besabela FM. And so ke uthiwa Dombo okokuqala uYesu uzibonakalisile kwagqitha 8 days kwalusuku lwesibhozo xa iphinde ebuya ithi iBhayibhile ngolokuqala usuku leviki Sunday ngolokuqala usuku leviki uYesu wazibonakalisa xa bezoqala iveki Dombo abaqala ngabodwa abafundi bakaYesu baqale noYesu kuye kwashwa Dombo kwasa xa kusayo wasibonakalisa uYesu baphulaphuli besabela FM usondela kuYesu kulomzalwane uthi kuye uxolo lwenkosi mabe nayo uphinde uthetha lamazwi beke wawathetha Dombo kwikele ligqithileyo uThomas walungisa ukuma kwakhe endlini kaThixo bazalwane bami abazintanda imincili yabazalwane isephezulu bona bebeyibonile inkosi 8 days ago they are still excited nangoku Dombo kuba bayibonile inkosi ngoku uKristu uthatha igxathu uthatha ithuba lesibini lokuba makazoqinisekisa noThomas uthi xa ifika kuye akabuza into yokuba utheni uThomas ngoba uyazazi uThixo nengcinga esizicingayo wathi kuye Thomas noba uthethanga ndicela uthathe umnwe wakho ufake enxebeni uphinde uthathe isandla sakho usifake apha ecaleni ephangweni kule ndawo kanye elinxeba endawo ndathi xa ndopha kwaphuma umphefumlo ufake kulo wathi uThomas angidingi kwenza lowo nto ndiyakholwa ngoku baphulaphuli besabela FM Thomas baphulaphuli Thomas esithi Nkosi yami Thixo wami Dombo nguThomas osikhululayo kwigospel xa sibuzwa into yokuba siyithatha phi into yoba uYesu ngunyana kaThixo kwaye unguThixo uthi Thomas I declare ndiyiconfessa lento yokuba uyinkosi baphulaphuli besabela FM thathani uYesu nimenze inkosi uyabona ke Dombo asekho isizwe esingenza umthetho wenkosi esifuna ukugcinwa yilo nkosi xa Dombo kuloo ndawo wakhe kuyo isithi inkosi by 12 o'clock zonke izingqobo mabe ziphumile bangaba awuthobeli lo mthetho there's no need uba ube phansi kweso sandla salonkosi. And so ke uthi ke ngokuThomas by his own admission ndicela uba phansi kwesandla sakho Yesu
Cela phansi kwesandla sakho Yesu. Uthi uThomas inkosi yami. Uthi inkosi yami. Uthi Thomas inkosi yami. Hey. Uthi inkosi yami. Because ngoku Dombo une personal encounter Dombo. Unovakalelo olulolwakhe uThomas. Hey. Akamva next door. Umbonile uKristu ovukileyo. Uthi Thomas inkosi yami. Nkosi yami. Akaba mphulaphula Sabela FM. Ungathatha namhlanje uYesu abe inkosi yakho. Hey. Elonto azakunceda into yokuba uYesu abe inkosi yakho. Abe inkosi yakho. Yabona ke xa uYesu inkosi yakho uzoba nothando labo bonke abantu. Uzoba nothando labo bonke abantu. Babuza abantu kutheni uthanda la muntu kodwa akathethi kakuhle ngawe. Although uMasiba akathethi kakuhle ngawe kodwa umthanda. Because uYesu inkosi yakho. And bonke abantu ngabakathixo bethu na. Bonke abantu ngabakathixo. Baphulaphula beSabela FM. Ewe uzothatha ngoku imfuzo lemfano kaThixo. Xa uthe uYesu wamenza inkosi yakho. Xa uthe uYesu wamenza inkosi yakho. Akukho Dombo ukuthobeka okwegqitha ukuthobeka kukaKristu. Awathi engujiki. Kodwa wehla wazothatha imo yokuqala. Ibani ngale ngcinga. Ngaphakathi kwenu. Uba uYesu uyinkosi. Masibone ngokuthobeka. Masibone ngokuthobeka. Masibone ngokuthobeka. Umuntu othobekileyo Dombo nabantwana abancinci bayakwazi ukusondela kuye kuba uthobekile. Kuba uthobekile. Nentanga zakhe nabantu abadala bayakwazi ukuthetha naye kuba uthobekile. Uthi Thomas Nkosi yami makabe inkosi yakho. Umthandazo wethu namhlanje into bomphulaphula uKristu makabe inkosi yakho. Makalawule imithetho mayibeka Kristu ekulawulayo. Baphulaphula beSabela FM. Eyona nto ezokusinceda Dombo jonga isibindi sika Yesu. Sokuthi xa ifile angayinqolazisi lento yokuvuka ame phambi kwentshaba zakhe. Ame Dombo phambi kwabantu abamnqathayo nabambulalayo. Azibonakalisa uba nguye lo hleki. And uKristu kufuna amadoda namakhosikazi azoba nesibindi. Azoba nesibindi. Dombo kukho abantu abahletywayo abasakwazi ukuya ecaweni. Awulunganga uba ngumKristu xa ungazuba nesibindi. And la muntu wabuhlebayo wayicimba ugqibile. But uba ubulawulwa yinkosi ubuzovuka ume phambi kwakhe. Kwaye Dombo umphethe uThixo naye abe nesithukuthezi. Athi bendiba nje mgqibile nje. Uthi ngamandla kaThixo. Ngamandla kaThixo. Ngamandla kaThixo. Baphulaphula beSabela FM. Ewe myeke uYesu abe inkosi yakho. Myeke uYesu abe inkosi yakho ukuze ukwazi ukuthanda bonke abantu abenziwe ngomfanekiso kaThixo. Ukuze ukwazi ukuba noxolo nabo bonke abantu. Baphulaphula beSabela FM. Lawulwa ngokuyinkosi. Lawulwa inkosi ngoku. Lawulwa inkosi ngoku. Kudala manje uziphilela. Kudala uziphilela. Kodwa ngoku uphilele khawuphilele inkosi. Lawulwa ngokuyinkosi. Baphulaphula beSabela FM. Abakholwayo namhla abanakukhwela. Utsho njalo umpostile umtyili kuPawulos uthi umuntu ozelwe nguKristu usisidalwa esitsha. Konke ebekade kwenza kugqithile usisidalwa esitsha. Uthi ke ngokumbhali
bonke abantwana bakaThixo abathe bamvuma bakholwa kuye abayikugwetywa baphulaphuli beSabela FM icurrency dombo imali yokuthenga izulu lukholo ukuze baphulaphuli siyohlala noThixo ingunaphakade kufuneka ukholo noma luncinci lolungena nemostadi nengqolowa gxele baphulaphuli beSabela FM noma luncinci lulingana nokhozo siyafuneka ukholo awungekho ukholo akukho ukumkholisa uThixo baphulaphuli beSabela FM niyakholwa na kwindaba ezilungileyo zikaKristu owafa waphinde wavuka uba ngabaphulaphuli uyakholwa umele into yokuba uyohlala noThixo engunaphakade eyona nto ibizayo apho uKristu uthi uKristu Thomas iba ngokholwayo man iba ngokholwayo baphulaphuli beSabela FM ibani ngabakholwayo ngoba uYesu nguThixo uYesu inkosi uYesu nguThixo mnye noThixo uYesu because uthi umbhale eqalekeni ulizwi wayekho ulizwi enguThixo ulizwi ebuThixo edombo uthi umbhali akubanga khonanye into engekho yena so umuntu owadalelwa ezizinto nomuntu owadala ezizinto nguKristu sidalelwe ke uKristu singaba kaKristu sine DNA kaKristu noba ngaba abaphulaphuli singahambela kude kodwa eyona nto siyaziyo inye senziwe sangumfuziselo nomfanekiso kaKristu and ke ngoku uthi udombo xa sizakuthandaza uthi udombo xa siye emthandazweni uthi udombo xa siye emthandazweni awuhaleli nawe nokuma njengaba bafundi uqhayise ndiyibonile inkosi ndiyibonile inkosi ndandisisidwegu ndiyibonile inkosi ndandingumbulali ndiyibonile inkosi ewe ndandisenza imisebenzi yobumnyama kodwa ngoku ndiyibonile inkosi and baphulaphuli beSabela FM asithi inkosi mayibonwe nguyihlo uze na uyibone zibonele ngokwakho inkosi zibonele ngokwakho inkosi ukuze ukwazi uhamba nenkosi zithi imvumi zangoku ndothi xa kusayo ndivuke ndineculo elithi makabongwe Yesu because umuntu dombo obone inkosi usoloko dombo enentshisakalo nase-ofisini uthi ngokusebenza amanehamisha ingoma zakaThixo kuba umuntu obonene nenkosi in spite and despite izinto nemeko aphakathi kwazo kodwa usoloko novuyo nochulumano imvuselelo ledombo sizothi kuni baphulaphuli vuselelekani chwayitani yomenelana enkosini baphulaphuli beSabela FM eyona nto ezosinceda kapha dombo into yokuba siyiqonde lento yayifunwa uThomas wanted a personal encounter baphulaphuli beSabela FM uthe uThomas xa every crisis yokholo lwakhe xa nemibuzo ethi bendisiyaphi bendilandela ntoni bekutheni kuze ndikholelwe kule nto wasuka uYesu wazomqinisekisa okokuba manyani uphethe ungqobo evangeli edombo masigqithe kule nto kubaphulaphuli sibaxelele into yoba by tradition ayikho seBhayibhileni lento kuthiwa uThomas wehla dombo waba ngumfundi ophuma eJerusalem emveni kobe ibonile inkosi naye wayomilisela ivangeli eIndia and kuthiwa wangcwatyelwa eIndia ukuze kube dombo kwazi uThixo eIndia kungenxa kaThomas kodwa ungaye eIndia namhlanje dombo akuzosithixo kodwa iyona nto esibulela ngeIndia inye kukhona nendawo dombo kuthiwa zizakhiwo ezidedicatedelwe kwigama kaThomas because yaba ngumfundi owathatha ivangeli eJerusalem wathi ayizophelela apha le experience wayisa kwilizwe eliforeign angalaziyo kuthiwa ke wayisa eIndia baphulaphuli beSabela FM
Ntombo yintoni le yenza uba uThomas abe nokungakholwa? Masiyithekelele le nto njengabashumayeli. Masithekelele Ntombo. Kusenokwenzeka into yoba uThomas ekubizweni kwakhe kwakukhona inkolo owayekuyo okanye wayinenkolelo awayinayo. And so xa kusithiwa kuye umuntu ufile kwakuthethwa ngomuntu ongasoze aphinda avuke. Yawesi Ntombi into okokuba ukho ngexesha uYesu evusa uLazaro. So xa kusithiwa le ndoda evuse uLazaro ekufeni yona kanye ifile, uyayibona into yokuba ngoku uThomas umele uba athi bethunana le nto eniyithethayo andiyiva le nto fayena ngoba bendihamba naye ndimbonile esondla amawaka amahlanu ngezonka nefish. Ndimbonile senza imimangaliso emikhulu, iziqhwala, imfama, izithulu, bonke abantu ebanceda. Ndimbonile kodwa xa kusithiwa ufile kumemba ukholo lukaThomas labazingceba. Okukwam nawe Ntombo xa kusithiwa unyoko uyihlo okuzalayo akasekho emhlabeni, ngaloo mini Ntombo kuhlwa emini kuba mnyama ebomini bakho uzibuza ndoba yintoni ngaphandle kukamama, ndoba yintoni ngaphandle kukatata. Ngamanye amaxesha Ntombo kuhamba iminyaka umane uba nemizuzu yokukhumbula into yoba umama ebekhona ngekunje ekhaya. uThomas ebekuloo meko baphulaphuli okokuba ndothini ngoku kuba i-identity yam bendisithi ndingumlandeli kaKristu, ngoku ndimbonile uKristu eyobethelela emnqamlezweni and wafaka isamente nasengcwabeni etyhilo. So ke baphulaphuli beSabela FM sizothi xa sithekelela noNtombo kusenokwenzeka into yoba yinkolelo nenkolo ubukade unayo lezokwenza into yoba ungamboni uKristu. Kusenokwenzeka uba yinkolelo neentsomi owazibaliselwayo wazikholelwa le nto ezokwenza uba ungamboni uKristu. Hayi mani mphulaphuli weSabela FM khawube ngumuntu okholwayo. Khabe ngumuntu okholwayo. Noba mphulaphuli uquqa amangcwabeni uyobeka izihlobo zakho kodwa sowukhala ngathi awunalo ithemba, iba ngumuntu okholwayo. Noba mphulaphuli kugqitha iminyaka ungaphangeli, uba ngafaka i-CV uthi I beg to apply, ndicela umsebenzi. Hayi mphulaphuli, abantu abangakholwayo they give up. Don't give up. Iba ngokholwayo. Noba mphulaphuli isidima sakho ekuhlaleni sitshatyalelisiwe ngenxa yezinto abantu abazivileyo ngawe, ezinye ziyinyani ezinye ziyonyani, kodwa sicela ube ngumuntu okholwayo. Hayi mphulaphuli, iba ngumuntu okholwayo. Ziyasinetha kwevangelini, kodwa eyona nto esiyaziyo ubunzima esigqitha kubo nenkosi yethu yagqitha kubo. Baphulaphuli beSabela FM ehlabathini Ntombo noba nembandezelo akayifihlanga loo nto uYesu okokuba ehlabathini sothalisa iminqamlezo. Ondithandayo makaziname athabathe umnqamlezo andilandele. Akayifihlanga uYesu into ethi bazalwane apha emhlabeni sabanembandezelo. Ingazi imbandezelo na, ingazi intshutshiso na, ingayindlala na, ingabubuze na, obungadehlula nothando lukaThixo nakanye noba ngumuntu okholwayo noba ndilihlweni.
noba ndihlumpezekile ngoba ngumuntu okholwayo and amazozo ndigcina dombo selama bandla engadifuni ngoba umuntu olihlwempu wakathandwa ncam necawe iyamtolerate kodwa amazozo gcina umuntu olihlwempu esetyalikeni ngaThixo ngalamazwi athethwa nguKristu umoya kaThixo phezukwami undithambisela into abandishumayela indaba ezilungileyo nakuwo amahlwempu dombo kwakungayiwe empilweni kungaphethwanga noba lihobe nokuba igusha noba ibhokhwe uapproacha uThixo in the Old Testament ungakwazi ukusondela kumbingeleli akusondeze kuThixo ungaphethanga kodwa uthi Yesu indaba endiziphetheyo zishunelwa nakumahlwempu ibani ngabantu abakholwayo ibani ngabantu abakholwayo and ubuhlwempu uyabazi eligqitha kubo uKristu kuba wathabatha ubuntu dombo xa inyusa intaba yehlazo wakhulula impahla dombo nesidima sakhe ngoba esenziwa inhlekisa ezonyuka intaba yaseGolgotha uKristu uyazazi ezo zinto ile nto umbholoma yebhere masindibaleke ngomonde uqhatho libeke phambi kwethu sisamehlo ethu kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu awathi ngenxa yovuyo olubeke phambi kwakhe unyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo namhlanje ihleli ngasekunene kwenkosi